Je voudrais dire quelques mots sur les atouts de la luzerne par rapport au changement climatique, puisque d'une part c'est une plante légumineuse qui a une forte capacité à fixer de manière biologique l'azote atmosphérique. Il en résulte une économie d'azote engrais qui est substantielle et cela se traduit par une réduction des émissions de gaz à effet de serre. On peut estimer en effet que chaque fois que l'on va substituer à 1 kg d'engrais azoté, 1 kg d'azote fixé biologiquement, on va avoir une économie en termes d'équivalent CO2. C'est donc l'un des atouts, bien sûr, de la luzerne dans ce contexte. Un autre phénomène, c'est l'adaptation de la luzerne, d'une part au regard des températures élevées, et d'autre part au regard de la sécheresse grâce à un enracinement qui est extrêmement profond. Ces deux facteurs permettent au plan agronomique d'envisager que la luzerne se développe bien, y compris dans des situations de réchauffement et de sécheresse estivale auxquelles on s'attend pour une partie du territoire national. Et on peut donc imaginer qu'il y a un bon compromis avec cette culture entre les enjeux d'adaptation et les enjeux de réduction des émissions de gaz à effet de serre. Alors évidemment, je ne voudrais pas occulter un petit point noir, mais qui peut sans doute être résolu, et je sais que vous y travaillez, c'est la question de la déshydratation qui demande, au moins dans certains cas, beaucoup d'énergie fossile, et ceci est émetteur d'équivalent CO2. Donc si l'on peut changer les procédés et parvenir à une réduction de l'emploi d'énergie fossile pour la déshydratation, on aura des atouts considérables par rapport à cette problématique du changement climatique grâce à la luzerne. Il y a des crédits carbone qui peuvent être attribués lorsque l'on s'engage dans une voie de réduction de l'emploi d'énergie fossile lors de la déshydratation. Et dans ce cas, c'est un système vertueux puisqu'on a des paiements environnementaux qui permettent d'aller dans le sens d'une réduction de l'emploi de ces énergies fossiles.